Nailista ti Agarup 20 a kaso ti bullying iti siyudad ti Baguio. Gamo ti dayta, papapigsaan da dagiti na dumaduma a programa kontra iti daytoy. Report manipod kini Christine Bornolla-Sabaway. Papaartangan ti Baguio Local Government Unit kadwa ti Baguio School Division Office ti kampanya da kontra iti bullying kadagiti pagadalan. Malaksid iti maipatpatungpal nga school safety and security measures iti pagadalan gapo iti kinakurang ti guidance counselors. Nabukal ti Child Protection Council ken Learner Formation Officer at tumulong kadagiti estudyante. Iti datos ti opisina, dumanon iti Agarup 20 a kaso ti bullying ti nai-report idi napalabas atawan iti syudad. Iti kaudyan na datos mo ti Department of Education Cordillera, dumanon iti 14 a kaso ti bullying iti nai-report iti ahensya iti syudad ti Baguio. Mamati ni Councilor Vladimir Cayabas, Chairperson ti Committee on Education, nupay nababa ti kaso ti bullying iti syudad. Kasapulan nga garamid latta ti addang tapno agtalinaed a nababa wenno maipaayan iti kaskanan nga intervensyon dagiti estudyante a biktima iti bullying. May relasyon kumbaga ang bullying sa mga ibang mga violent actions ng mga estudyante sa loob o kaya even sa labas ng eskwelahan. Ti Rizal National High School na ingat ti monitoring da karagiti estudyante tapno maliklikan ti bullying. Babaan iti CCTVs a naimuntar karagiti nagduduma apasat ti pagadalan. Sigon iti principal ti pagadalan a nagkadkad nga agpa-interview. Numan ada ti bullying case iti uneg ti pagadalan dagos damat nga aksyonan daytoy. Sigon pay iti konsehal, naingat matlaang kuma a mamonitor dagiti private learning institution. Karagiti estudyante a biktima iti bullying. Sa dino ti mabalinda a pagdawatan iti tulong. Mayroon na pong mekanismo ang DepEd para ang nabubuli saan po ba mag-re-report. Pupunta ba sa barangay, sa pulis o kaya sa school. So usually ay sa eskwelahan at mayroon pong designated personnel diyan, kagaya ng kung mayroon silang guidance counselor, kagaya ng kanilang class advisor. Papapigsaan damot lang ti partnership da iti daddu mga stakeholders kas iti pulisya ken komunidad. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.